El grito de Alba rasgó el aire caliente de la tarde murciana como un cuchillo oxidado. No lo entiendes. Verónica. Esto no es sobre nosotras. Es sobre lo que me ata al pasado. Mis lágrimas cayeron al suelo polvoriento del huerta de Europa, mezclándose con la tierra seca que tanto amábamos pisar juntas. Mientras el eco de sus palabras me golpeaba como una ola traicionera del Segura. En ese instante, supe que el secreto que guardaba no era solo dinero, sino el peso de un amor muerto que amenazaba con ahogarnos a las dos. Me llamo Verónica. Y todo comenzó en Murcia. Esa ciudad de naranjos eternos y secretos enterrados bajo el sol implacable. Tenía 30 años cuando la conocí. En una de esas tardes de verano donde el calor te obliga a buscar refugio en las sombras de la catedral. Yo era una profesora de literatura en el IES Alfonso X el Sabio. Apasionada por los versos de Lorca y las pasiones prohibidas que tanto escandalizaban a la España de antaño. Alba, con sus 35 años, era una arquitecta freelance. De esas que diseñan casas que parecen abrazar el alma. Con curvas suaves y techos altos para dejar entrar la luz. Nos encontramos en una cafetería del barrio del Carmen. Yo con un libro de poesía en la mano. Ella con un cuaderno de bocetos manchado de café. Al principio, fue solo una mirada. Sus ojos marrones, profundos como los pozos del campo murciano, se clavaron en los míos. Verdes y curiosos. Mientras yo leía en voz alta un fragmento de Bodas de Sangre. La novia era guapa, pero el amor la mataba por dentro. Recité. Y ella sonrió. Una sonrisa que iluminaba su rostro oliváceo. Con esas pecas leves que el sol le había regalado en sus años de infancia en las pedanías. ¿Y si el amor no mata? ¿Qué hace? Me preguntó, sentándose sin pedir permiso. Hablamos hasta que el dueño nos echó. De García Lorca a las fiestas de primavera. De cómo Murcia, con su mezcla de árabe y cristiano, siempre había sido un lugar de amores imposibles. Aquella noche, caminamos por el malecón. El río Segura serpenteando a nuestro lado como un testigo silencioso. El aire olía a azahar y a jazmín. Y cuando sus dedos rozaron los míos, sentí un escalofrío que no era del fresco nocturno. Verónica, ¿has sentido alguna vez que alguien te ve de verdad? Murmuró. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas de moros y cristianos. Respondí, solo en los libros. Hasta ahora. Nos besamos bajo el puente viejo. Un beso tímido al principio. Luego urgente. Como si el tiempo nos persiguiera. Fue el comienzo de algo que creí eterno. Pero Murcia, con su historia de traiciones y pasiones, tenía otros planes. Los primeros meses fueron un idilio. Alba me llevaba a su pequeño apartamento en el centro. Un ático con vistas al castillo de Monteagudo, donde cocinábamos paella con conejo y judías, riéndonos de cómo el arroz siempre se pegaba. Ella me contaba de su vida, viuda desde hacía 2 años. Su esposa Elena había muerto en un accidente de coche en la carretera a Cartagena, dejando un vacío que Alba llenaba con trabajo y silencio. Elena era mi todo, decía, con la voz quebrada. Pero contigo, Verónica, siento que puedo respirar de nuevo. Yo la abrazaba, oliendo su perfume de lavanda silvestre. Y le prometía que juntas reconstruiríamos lo roto. En Murcia, donde las mujeres como nosotras aún susurran sus amores por miedo a los ojos juzgadores de la huerta. Nos sentíamos libres. Paseábamos de la mano por el jardín de Florida Blanca, ignorando las miradas de las señoras con mantilla en la Semana Santa.
Pero los secretos tienen raíces profundas. Como los olivos centenarios de la Vega. Alba nunca hablaba de dinero, vivíamos modestamente. Con mi sueldo de profesora y sus encargos esporádicos. No necesito más. Decía. Cuando le sugería ahorrar para un viaje a Granada. Yo. Huérfana de padres conservadores que me habían echado a los 18 por mi pecado. Valoraba esa simplicidad. Mi familia. En un pueblo cerca de Lorca. Me había repudiado cuando confesé mi amor por una compañera de universidad. Eres una vergüenza para Dios y para Murcia. Me escribió mi madre en una carta que aún guardo. Arrugada como mi alma entonces. Alba era mi salvación. Mi familia elegida. Un día de otoño. Bajo la lluvia torrencial que transforma las calles en ríos. Recibí una llamada de mi hermana Carmen. La única que aún me hablaba a medias. Verónica. Ven al pueblo. Mamá está enferma. Corrí a la estación de autobuses. El corazón en un puño. Y Alba me acompañó. Su mano en la mía como un ancla. En el hospital de Lorca. Mi madre yacía pálida. Con tubos y monitores pitando como un requiem. Hija. Perdóname. Susurró cuando me vio. Y por un momento. Creí en la redención. Pero entonces miró a Alba. Y su rostro se endureció. Una mujer. ¿Esto es lo que traes a mi lecho de muerte? Sal de aquí. Degenerada. Alba se quedó helada. Yo grité hasta quedarme ronca. Y salimos bajo la tormenta. Empapadas no solo de agua. Esa noche. En un motel cutre en las afueras. Alba lloró por primera vez en mis brazos. Tu familia me odia. Como la mía odió a Elena por ser quien era. Me contó entonces de los padres de su esposa. Devotos de la cofradía de la Vera Cruz. Que la habían culpado de la muerte de Elena, si no hubieras insistido en ese viaje. Ella estaría viva. Alba cargaba con esa culpa. Un yugo invisible que la hacía dudar de todo amor nuevo. Nos amamos esa noche con ternura. No pasión ciega. Sino la de dos almas heridas cosiéndose mutuamente. Prométeme que no me dejarás ir. Le supliqué. Y ella. Con los ojos brillando. Juró, nunca. Mi Verónica. Eres mi luz en esta Murcia tan oscura. Pero las promesas son como el humo de las fallas de San Juan, bellas. Pero efímeras. Llegó el invierno. Y con él. El funeral de mi madre. Asistí sola. Porque Alba tenía un proyecto urgente en la pedanía de El Raal. Ve. Amor. Y dile adiós por las dos. Me dijo al despedirme en la puerta. Con un beso que sabía a despedida. El servicio fue un calvario, mi padre. Con su bigote canoso y mirada de acero. Me escupió, tu pecado la mató de pena. Carmen. Mi hermana. Me abrazó a escondidas, no la escuches. Vero. Mamá te quería. A su manera. Enterramos a mi madre bajo un cielo gris. Y volví a Murcia con el alma en cenizas. Alba me recibió con una cena sorpresa, arroz con leche casero. Su especialidad. Y una botella de moscatel de las bodegas de Jumilla. Cuéntamelo todo. Me pidió. Y lo hice. Sollozando en su regazo. Somos nosotras contra el mundo. Verónica. Murcia puede ser cruel. Pero nuestro amor es más fuerte que el Guadalentín en crecida. Dormimos entrelazadas. Soñando con un futuro donde pudiéramos casarnos en una ceremonia discreta.
Como esas que se susurran en las plazas escondidas. Sin embargo, el destino. Ese viejo tramposo de las novelas de Pérez Galdós. Tenía una carta bajo la manga. Una mañana de febrero. Mientras Alba estaba en una reunión en el ayuntamiento. Encontré su portátil abierto en la mesa de la cocina. La pantalla mostraba un email de un abogado de Madrid. Estimada señora Alba. Confirmamos la herencia de la finca familiar de Elena, 7 millones de euros transferidos a su cuenta. Proceda a iniciar sesión en el portal bancario para verificar. Mi corazón se detuvo. ¿7 millones? ¿Y nunca me lo había dicho? El mundo se tambaleó, pensé en nuestras cenas frugales. En cómo rechazó mi idea de mudarnos a un piso más grande. En sus noches de insomnio que atribuía al trabajo. Cerré el portátil con manos temblorosas. Pero la semilla de la duda ya estaba plantada. ¿Por qué esconderlo? ¿Acaso no confiaba en mí? ¿O era que aún amaba a Elena tanto que su fortuna era un altar intocable? Esa tarde. Cuando volvió. Radiante con un nuevo encargo para restaurar una ermita en la Sierra de Espuña. La besé con fingida pasión. Pero por dentro. Un río de sospechas corría paralelo al Segura. Empecé a observar las llamadas misteriosas que cortaba cuando entraba en la habitación. Los paseos sola por el cementerio donde yacía Elena. Las excusas para no planear nuestro viaje soñado a las playas de la Costa Cálida. La grieta se ensanchó en marzo. Durante las procesiones de Semana Santa. Murcia se vestía de negro y oro. Con pasos pesados y saetas que laceraban el alma. Íbamos juntas. Disfrazadas de amigas para los ojos de la multitud. Pero en la intimidad de la capilla de los Vélez. Alba se arrodilló ante una virgen doliente y lloró. «Es por Elena», murmuró. Y yo, hirviendo de celos no por una muerta, sino por un secreto vivo. Exploté en el callejón trasero por Elena o por los millones que te dejó y que me ocultas como a una amante. Sus ojos se abrieron como platos. El rostro pálido bajo la luz de las velas. Verónica. No es lo que piensas. Pero yo ya no escuchaba. Corrí bajo la lluvia de pétalos de azahar. El eco de las trompetas persiguiéndome como un juicio. Esa noche. Sola en mi piso alquilado cerca del mercado de Verónicas irónico. No. Me emborraché con vino de Yecla y escribí una carta que nunca envié. Tu silencio es una traición peor que la de mi familia. ¿Soy solo un consuelo temporal para tu culpa? Al día siguiente. Alba llamó 100 veces. Pero no contesté. El orgullo. Ese veneno dulce de la tierra murciana. Me cegaba. Los días se convirtieron en semanas de un silencio ensordecedor. Roto solo por el rumor del río y el tañido de las campanas de Santa Eulalia. Alba intentaba acercarse, dejaba flores de romero en mi puerta. Notas garabateadas con promesas de explicación. Por favor. Déjame contarte todo. No es traición. Es miedo. Pero el miedo mío era mayor, miedo a ser la segunda en una vida de sombras. A que su amor por Elena eclipsara el nuestro como el sol al mediodía borra las estrellas. En la escuela. Mis alumnos notaban mi distracción, una niña de 15 años. Con ojos curiosos como los míos a su edad. Me preguntó, profesora. ¿El amor siempre duele tanto? Le sonreí con amargura, solo si lo dejas crecer en la oscuridad. Como un limonero sin sol. Una tarde. Carmen vino de visita desde Lorca. Trayendo empanadas de la abuela y noticias amargas. Papá está vendiendo la casa familiar. Dice que no quiere nada que huela a ti. Nos sentamos en el balcón. Mirando el bullicio del paseo del malecón. Donde parejas heterosexuales paseaban sin temor.
Le conté todo, el email. El secreto. Mi huida. Carmen. Con su pragmatismo de enfermera curtida. Frunció el ceño. Verónica. El dinero no miente. Pero el corazón sí. Ve y confronta. Murcia no perdona a los cobardes. Sus palabras me picaron como espinas de cardo, esa noche. Inicié sesión en el portal bancario de Alba, había visto su contraseña una vez. Elena 1990. Un puñal en mi pecho y lo vi, 7 millones intactos. Transferidos tras el funeral de su esposa. 2 años atrás. No era solo dinero, era un testamento vivo de un amor que Alba no podía soltar. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras imaginaba el funeral, Alba de negro. Sola ante el ataúd. Recibiendo esa fortuna como una maldición disfrazada de bendición. ¿Por qué no me lo dijo? Temía que lo viera como una cazafortunas. ¿Cómo mi familia me había tachado a mí de perdida por el vicio? O peor, que el dinero era su cadena a Elena. ¿Un recordatorio de que yo era solo un interludio? Cerré la laptop y juré no volver a verla. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros. Intervino. Era Pascua. Y Murcia bullía con mercados de dulces y procesiones finales. Recibí una llamada de un número desconocido, el padre de Elena. Don Manuel. Un hombre de 70 años con voz de trueno desde su finca en la Huerta del Carmen. Señorita Verónica. Necesito verla. Es sobre Alba. Venga a la casa. Mañana al mediodía. Colgué con el pulso acelerado. ¿Qué podía querer el hombre que había maldecido a Alba por su boda con Elena? Llamándola unión contra natura. Al día siguiente. Conduje bajo el sol abrasador hasta la pedanía. Donde olivos centenarios custodiaban la masía blanca. Con su patio de azulejos andaluces traídos por abuelos moriscos. Don Manuel me recibió en la sala. Con retratos de Elena sonriéndome desde las paredes, una mujer de cabello rubio. Ojos azules. Risa eterna capturada en fotos de bodas y viajes. Siéntese. Hija. Dijo. Sirviéndome un vaso de agua de limón fresca. Su rostro arrugado por el sol y el duelo se suavizó al mirarme. Alba no le ha dicho la verdad. ¿Verdad? Sobre la herencia. Asentí. Muda. Y él suspiró. Como si liberara un peso antiguo. Elena y yo no nos llevábamos bien al final. Mi hija eligió este camino. Y yo, terco como un toro de Miura, la repudió. Pero en su testamento dejó todo a Alba. No por amor ciego, sino por castigo a mí. 7 millones de la finca. Viñedos. Todo. Alba lo sabe desde el funeral. Pero no lo ha tocado. Dice que es sangre manchada. Me quedé helada. ¿Por qué me cuenta esto? Él se levantó, cojeando hacia un cajón. Y sacó una carta amarillenta. Porque Elena me escribió antes de morir, papá. Si algo me pasa. Cuida de Alba. No dejes que el dinero la hunda como a nosotros. Y ahora, viéndola con usted en las fotos que Alba me envió a escondidas. Sé que es la única que puede salvarla. Pero el orgullo de Alba es como el mío, letal. Lágrimas brotaron, el hombre, que había sido el villano en la historia de Alba, se convertía en un aliado improbable. Dígale que use el dinero para vivir. No para expiar. Por Elena. Y por ustedes. Regresé a Murcia con la carta en el bolsillo. El corazón un torbellino.
Alba me esperaba en el puente sobre el Segura. Como si supiera. Verónica. Por Dios. Hablemos. La confronté allí. Bajo el cielo crepuscular. Agitando la carta como una bandera de tregua. Tu suegro me lo contó todo. ¿Por qué guardas ese infierno? ¿Es que nuestro amor no vale ni un céntimo de confianza? Sus ojos se nublaron. Y cayó de rodillas en la acera. Sollozando porque si lo gasto. Es como matar a Elena de nuevo. Ese dinero es su fantasma. Verónica. Lo descubrí el día del funeral. Inicié sesión en el banco desde el tanatorio. Y juré no tocarlo. Es mi penitencia por no haberla salvado. El mundo se detuvo, la entendí entonces. En esa revelación brutal. No era traición. Sino un duelo que la consumía. Un secreto que la aislaba más que cualquier rechazo familiar. La abracé. Mojando su camisa con mis lágrimas. Mientras el río murmuraba absolución. No estás sola. Amor. Elena querría que vivieras. No que murieras con ella. Hablamos horas. Desentrañando nudos, mi miedo al abandono. Su culpa eterna. Prometimos terapia. Un viaje a las cuevas de Almadenes para sanar en la oscuridad compartida. Pero Murcia. Con su velo de tradiciones. No nos dejaría en paz tan fácil. El clímax llegó en mayo. Durante el asbando de la huerta. Cuando las carrozas desfilan por las calles empedradas. Alba y yo habíamos decidido ir de la mano. Abiertamente. Un acto de desafío. Mi padre. Enterado por chismes de pueblo. Apareció en la plaza del Cardenal Belluga. Borracho de rabia y vino. Maldita seas. Verónica. Y con esa viuda pervertida. Empujó a Alba. Que tropezó contra una fuente. Y la multitud jadeó. Yo me interpuse. Gritando basta. Padre. Tu odio te ha comido vivo. Como a mamá. Él levantó la mano. Pero don Manuel. Alertado por Carmen. Surgió de la sombra, déjala. Hombre. Mi hija eligió el amor. No el tuyo. El escándalo fue la comidilla de Murcia, titulares en La Verdad sobre enfrentamiento familiar en las fiestas. Alba. Magullada en el brazo pero no en el espíritu. Me miró desde el hospital donde la revisaron, esto es lo que temía. Pero contigo. Lo enfrentamos. Usamos parte de la herencia entonces, compramos una casa pequeña en la pedanía de la Alberca. Con jardín para plantar limoneros. Y donamos el resto a una fundación para mujeres LGTB en la región. Honrando a Elena con vida. No con muerte. El verano trajo calma. Pero también pruebas de fuego. Alba y yo nos mudamos a la Alberca. Un rincón verde donde el Segura se ensancha en charcos cristalinos. Perfecto para baños robados y picnics bajo los chopos. La casa era modesta. Con paredes encaladas y un patio donde colgaban bugambillas rojas como pasiones contenidas. Por primera vez. Sentimos raíces verdaderas, plantamos tomates cherry y albahaca. Regándolos con agua del río. Y por las noches. Leíamos en voz alta, La casa de Bernarda Alba de Lorca. Riéndonos de cómo nuestras madres habrían aprobado menos que las de las hermanas. Sin embargo, el pasado no se rinde fácil. Carmen, redimida por la muerte de mamá, empezó a visitarnos. Trayendo a sus hijos para que vieran, las tías locas de Murcia. Los niños correteaban por el jardín. Ajenos a las sombras. Y Alba, que nunca había soñado con familia. Se conmovió Verónica.
¿Y si adoptamos algún día? Para darles lo que nos quitaron. Hablamos de ello con seriedad, consultando abogados en Cartagena. Pero el sistema español, con sus burocracias laberínticas, nos recordaba que el amor lésbico aún era un huésped incómodo en las leyes. Don Manuel se convirtió en un abuelo postizo, llegaba los domingos con cestas de uvas de sus viñedos, contando anécdotas de Elena niña, robando mangos en la huerta. Era rebelde como tú. Alba, le decía. Y por primera vez vi lágrimas de perdón en sus ojos. Mi padre, en cambio, era un muro. Una carta suya llegó un mes después del incidente, llena de veneno bíblico. Arrepentíos antes de que Dios os fulmine como a Sodoma. La quemé en una fogata en el patio. Con Alba a mi lado, que se quede con su infierno. Nosotros tenemos el paraíso aquí. Pero el verdadero conflicto latente era interno. Alba aún tenía pesadillas. Despertando sudada, murmurando Elena. Perdóname. Yo la consolaba. Pero el resentimiento crecía como maleza. ¿Cuánto tiempo más sería la segunda? Una noche de agosto, durante la calor sofocante que hace irrespirable Murcia, explotó. Estábamos en la cama, ventiladores zumbando como abejas enfurecidas. Cuando dijo, hoy vi una foto de Elena en el ático. La guardé para no olvidar. Mi sangre hirvió. ¿Olvidar? Eso es lo que haces conmigo cada día. Soy tu presente, no tu sombra. Me levanté, vestida solo con una camiseta, y salí al jardín, donde la luna plateaba las hojas. Alba me siguió, descalza sobre la grava. Verónica. El duelo no se apaga como una vela. Elena fue mi primer amor. Pero tú eres mi eterno. Discutimos bajo las estrellas. Voces alzadas hasta que los vecinos, un matrimonio gay de jubilados solidarios, asomaron preocupados. Es su fantasma lo que nos separa. Grité. Y ella, con voz rota, entonces ayúdame a exorcizarlo. Lloramos hasta el alba. Y al amanecer, quemamos las fotos restantes en un ritual pagano, esparciendo cenizas en el río como ofrenda a los dioses antiguos de la tierra huertana. El otoño nos trajo un regalo inesperado, una oferta para Alba de diseñar el centro comunitario LGTB en el barrio del Niño Jesús. Aceptó, usando fondos de la herencia para materiales ecológicos. Y yo colaboré con talleres de poesía queer. Inauguramos en noviembre, bajo un cielo plomizo, con discursos que resonaron en las calles, en Murcia, donde el sol quema secretos. Hoy decimos basta. El amor no discrimina. Como el Segura no elige sus orillas. Mi padre no vino. Pero Carmen sí. Con los niños ondeando banderas arcoíris. Don Manuel brindó con cava, por Elena, que nos une en la muerte y en la vida. Sin embargo, el clímax final. Ese giro que Murcia reserva para sus hijos pródigos. Llegó en diciembre, con las luces de Navidad parpadeando en el salcillo. Recibí una llamada anónima. Verónica. Tu Alba te engaña. Ve al motel de las afueras de El Palmar. El corazón me martilleó. ¿Reacción a nuestro ritual? Oh paranoia mía. Conduje como una posesa. La niebla del río envolviéndome como dudas. En el motel, cutre con neons rotos, vi el coche de Alba aparcado. Entré. El recepcionista guiñándome con complicidad falsa. Y subí las escaleras crujientes. La puerta 7 estaba entreabierta, empujé. Y allí estaba, Alba. No en brazos de otra,
sino arrodillada ante una terapeuta. Una mujer de 50 años con gafas y bloc de notas. Debo confesar mi culpa por Elena cada semana. Sollozaba a Alba. Para no arrastrar a Verónica al abismo. La terapeuta me vio, señora. Esto es privado. Alba se giró. Horrorizada a Verónica. ¿Cómo? El anónimo era la terapeuta misma. Preocupada por mi ausencia en las sesiones conjuntas que habíamos acordado. El PHNN me invadió, ¿me espiabas? ¿No confías en mí ni para esto? Alba se levantó. Pálida, ella pensó que te lo ocultaba todo. Como el dinero. Pero iba a decírtelo hoy. Corrí al coche. Lágrimas cegándome. Chocando casi con un tractor en la carretera de regreso. Alba me siguió. Gritando mi nombre en la noche murciana. Me alcanzó en casa. Forcejeando la puerta de escúchame. El secreto no era solo el dinero o Elena, era mi miedo a perderte. Como la perdí a ella. Inicié sesión en la terapia porque tú me salvaste. Pero sola no puedo. Colapsé en el suelo del salón. Rodeada de bolas de Navidad a medio colgar. Siento que siempre soy la que espera. Alba. Tu viuda. Tu consuelo. Ella se arrodilló a mi lado. Tomándome las manos, no. Mi igual. Mi esposa en espíritu. Hablamos hasta que el sol salió. Desgranando miedos, mi abandono familiar. Su accidente que le quitó a Elena. Decidimos sesiones juntas. Y usar el resto de la herencia para una fundación en nombre de Elena, Amores Libres de Murcia. Para apoyar a parejas como nosotras. Navidad fue redención, cena con Carmen. Don Manuel y vecinos. Tostas de pisto y risas que ahuyentaban fantasmas. Mi padre envió una postal neutra, felices fiestas. No era perdón. Pero era un paso en la tierra árida de la reconciliación. El año nuevo trajo nieve inusual a Murcia. Cubriendo los naranjos de blanco como un manto de olvido. Alba y yo caminábamos por el Florida Blanca. Pisando crujiente el suelo. Planeando nuestro futuro. Casémonos en primavera. Propuso. En una ceremonia civil en el ayuntamiento. Con el segura de testigo. Asentí. El corazón ligero por primera vez, sí. ¿Y después? A las cuevas de la Arrixaca. A pintar nuestro amor en las paredes como los íberos. Pero la vida. Como las novelas de Cervantes. Reserva quijotadas. En febrero. Don Manuel enfermó, un infarto en la viña. Regando vides que Elena plantó niña. Lo visitamos en el Hospital Virgen de la Arrixaca. Donde yacía conectado a máquinas. Su mano áspera aferrando la de Alba. Hijas mías. Murmuró. Perdonad a este viejo terco. Elena estaría orgullosa. Murió al atardecer. El sol tiñendo la habitación de oro. Alba lloró no de culpa. Sino de cierre, en el funeral. En la iglesia de San Andrés. Habló, tu padre nos enseñó que el amor trasciende juicios. Descansa. Manuel. Heredamos la finca. Pero la convertimos en centro de retiros para mujeres queer. Un oasis en la huerta donde contaban sus historias bajo las estrellas. Mi padre. Enterado por el periódico. Llamó por primera vez en años, Verónica. Vi lo de la finca. ¿Puedo visitaros? Vino un domingo. Tieso en su traje dominguero. Y comió paella con nosotros. Callado al principio. Hice daño. Admitió al final. Mirando el río. Pero el Señor perdona.
Y yo intento. No fue abrazo. Pero fue semilla plantada. La primavera estalló en gloria, bodas de azahar y procesiones alegres. Nuestra ceremonia fue íntima. En el salón capitular del ayuntamiento. Con Carmen de testigo y vecinos aplaudiendo. Alba. En un vestido blanco sencillo. Me miró, Verónica. En esta Murcia de pasiones y dolores. Te elijo a ti. Para siempre. Nos besamos. Sellando votos con anillos de plata de plateros locales. Grabados con luz en la sombra. Los años fluyeron como el Segura, enseñé poesía en la fundación. Alba diseñó espacios de sanación. Adoptamos a una niña de 7 años. Huérfana de un pueblo minero. ¿A quién llamamos Lucía? Luz. Mi padre se ablandó. Visitándonos con cuentos de su juventud rebelde. El secreto del dinero se disolvió en bien común. Un puente sobre abismos. Hoy. Sentadas en el patio. Con Lucía correteando. Miro a Alba y sé, el amor no es ausencia de tormentas. Sino danzar en ellas. Murcia. Con su sol que quema y cura. Nos forjó. Y en cada atardecer. Susurro, gracias por iniciar sesión en mi vida. Y descubrirnos mutuamente.